Baba sera şi? Şi keye. Şi keye? He. Ame tiya se girê? Ame loqem. He? Loqem. Ame loqum? He. Loqumê kî yo? Çiyo, Kira Sabrî yo. Kira Sabrî? He. Kira Sabrî se, yanî nîşanê înan o? Nîşanê kêna ci wa. Kêna de ci. He. Dewa Soregij o? Nêzan. Nêzanê? He. To loqum werd? He. Sen to loqum werd, ti nêzanê nîşanê kotî yo? He? Ma sanki mi ci rê vato. Mi ci rê nêvake. Wele. He. Nika bawo de çê ze? He. Ha şu bawo ra vaj, vaj, ju vaj kameracı amo, vaj çay may ser may gem. Tamam? Tamam. Ha vaz. Ra merheba şima rê. Merheba. Senî, şima rehet ê? Sağ ol, tî se kenî? Berxudar bê. Şima îna dew ra ya? Şima îna? Ma tîya ra. Ma tîya ra, şima sasme ama. Ma îşte sasme, ma ja Çermik da. Çermik de? He. O kapıyı tutayım mı virar? He, doğan tu kotra sasme. Na kamyona balcanan a. Ay jî bo. Ha, amnanî balcanî bena. Ha, şima rê çî pers kirî? Pers kir. Vanê nê, na dewa şima Musaya, Nişnîgi, Dalpeki, çi yanî filan, Mahmur. Na la ra şikayetçî ya, yanî awa ci vanê pîs a. Çermik arıtma nêviraşto, kanalîzasyonê ci yenê. Raşt a? Doğru yo. Se beno yo? He? Vaya şima pak nîna ya? Nê. Çira? Pîs yena ha, basbaya pîs yena. Çira? Senî çira? Çira? Basbaya pîs yena. Kotî ra yena yanî o? O kanalê kotî yo? Çermik ra yeno. Çermik o? Tabii. Boxlê Derê Çermik o. Ya Hemaman o. He? He. Boxlê Derê Hemaman o. Vallahi. He. Gözü. Yanî, peki na dew, na dew nêweşîna bena bol o qandê coy? Ha, nêweşîn çin yanî. He. Awkala qulamiş nêkenî diye yanî. Şima nêwenê awkala? Balcanım, burê se beno? Balcanî benê girdî? He. Balcan ama zebzewat pawî danî. Pawî danî. Ama saetlî nîyo, ne ke? Ne, saetlî nîyo. Şima qe şî doktorî, doktor se vano? Doktor kes. Ha? O diye nêweş nêbo ki yanî şiro doktor. He. Yanî şima, ma sek mi ya, senî belediye arıtma virazo? Yanî şima sek rê ke ada virazo? Şey, şima şey, muracat kirê, sek rê? Muracat, herhangi bir çî beno se, yanî bikirê rind beno. He, tamam. Komutan, tu kotî ra? Ya, ez Sînag ra de, ti boş ver, nê balcano ma senî bixelisnî? Balcano senî awkte cîgre bixelisnî? Nê, asa aw bibo se rind o balcana rê. Ha. Tabii, gübrelî de. O zaman ez boşuna almışım, ma çi rê veyndam ya? Ha? Boşuna tabii. Raşt a? Qandê balcana ti boşuna amey. Tor pa benê girdî. Peki ewro tiya çi yê? Nîşan esto? He. He, ma tersê ma va belkî tazîye yo, yas mas. Yok abi, yok. Tazîye çin yo. Tiya keynek tiya ra wa, lajek tiya ra wa? Keynek tiya ra wa. Dewa kam dew? He? Dewa. Keynek dewa kam dew yanî? Sorek. Sorek? Evet. Dewa eşîra gird a. Vallahi ne. Millet kalabalık a. Bucak mucak nîyê înşallah. Nê, nê, herhalde bucak nîyê. Bucak nîyê. Ama ne? Nêzana de gerek hanî genç bizanê. Bizanê. Ama millet kalabalık, aynı eşîra ci gird a. Millet esta kalabalık. He? Zengînî bi herhalde. Herhalde zengînî. Winî yo? Tabii. Herhalde zengînî. Tamam. Nika ma şim çirê efendî. Ma şim ca hevê sohbet bikim. Şima kam dew mina bêrê? Wala ez tîya ra nîya, nêzana kam. Tîya ra nîya, ti kam dew ra? Ez Çermik ra. Çermik, ha, Çermik Zazay kotî ben bas. Senî çinî? Zazay Çermik kotî la. Ya ez uca ha na gam. Ama na gam de verî kotî ra bî? Ez tîya ra Kenan de Temir a. He, tamam. Kenan Temir a ma ja, ma rona vije. Tamam. Tamam, tamam, ma şim kişte. Ma şim kişte efendî ya, ne ke? Peka balcana. Efendî çi rê veynda to ma? Ha? Efendî çi veynda? Ya qandê balcanı veynda. Qandê balcanı. Allah Allah. Balcanı çi ya? Balcanı zerarlı ya. Senî zerarlı? Şu yani aw da pîs a, aw cêne. Corna. Olur mu ya? Tor gübrelî benê da. Çira? Nika efendî çend buna uğraşmış nêbeno? Beno. Vallahi. E hadi ma şim efendî ya. Ti ver çok. Kotî de yayınlanmış kenê tî? Ya kotî raşt ame se ca. Ti danî mi ro? Ti danî kamî ro? He? He? Danî ey ro? Tamam. Ömer. Na ray, na ray berbat a ya. Ti kam dew ra ya? Na. Dalpek ra ya? E. Na ray çira nêviraşta dewlete? He? Viraşt bîlincî. Bîlincî? E, yağır vara. Wes poz ver Mesut. Wes poz ver. Wes pezerna. Hadi ha. Mesut. Hadi merhaba şima rê. Merhaba. Merhaba. Senî, rehet ê? Vallahi sağ ol. No komirê kam yo? Komirê tu yo. La çê min ola. Komirê tu yo. Ti, vay ti cenî gêrnê raşta? Ti misas nê? Allah razî bo, sağ ol. No se vano, vano xalû rê cenî lazim a raşta? E, lazim a. Vallahi. E. Tamam. Gel beni bebin. He? Gel beni bebin. E, valla înternet wa seyr kirî wa bêrê. Kesin to rê, to aramış keno. No komir kamî ra ardo, hakikaten raşt van. Neyse baba. He? Ya, tamam şu ya. Hetê ti bira. Sağ ol. Adnanî ma riştîm va şo baba pîyê mi bivîne. Adnan lajê tu? Selamî riştê. Vano îlem şo pîyê mi bancix, biraranê mi, dewa mi, kewta mi vîrî. Ma jî şim. Dinya şima çay kerd hazir? Çay ma kerd hazir da. He. Efsane Çermûg. Şey Çermûg? Ma yena, ma yena. Gencê tiya da. He? Şey Çermûg nêweşê ma est, ma şey. Vallahi. Wa gencê ma bêrê çay bişim. Tamam. He. Tamam, ma finê raşin bûn. Aha. Efendi, bira, kam nêweş o? Ana nêweş a. Anik nêweş a? He. Sebî qaw kawun ku werda. Nê wol rahatsız a. He? He. Tamam, daha 20 deqa ma roşim. Ma gidişim. Tamam? Pîya şim. Winî ya? He. Tamam. Şimdi dapîr jî bivînim. Tamam. Dapîr ya. Hone? Dapîr na ya? He. Pay. Ya dapîr pay gêrîna senî nêweş a ya? Hevênê dapîr. Dapîr. Day araba, merheba. Adlaya rişwa, ti şo wa banco birişo mi rê. Dapîr araba mi ra. Ba, ti bîya nêweş? La wala ti hîç halê nêweşîn tu açınıyor. Merhaba, bira. Merhaba. Ti senî nêweş a? Çira? Nê, nê, ez nêanceno, xwu rê ma wina qisey. Nê, nê, a winî virarte, ama nêanceno. Ya wala ê ma konî cila mi ya, hona ma bem doktorî. La bira, la, ben şu kar. Ti Adnan sasna, Adnan, şey, tornê tu ne Adnan? Adnan, Adnan. Adnan, Emrah. To rê rind o Adnan? Ya, pêro jî mi rê rind ê. Rind ê? Ana, ê Emîn, ê Şayba. He. Ê Efendî. He. Ê pêro tornê min ê. Pêro tornê tu yê. Wele Adnan ya ruşto va şo dapîra mi kewta mi vîrî. Va banc kamera. İzmir duru da. Embazê min o da, uca ra yeno da. Ya. Tamam. Ya, cara nêmeda, ba, yanî xo rê Adnan, yanî ez. Ay, biko, biko. Bizana ya wiyena. Wa em na vistrû vêş qîmetê ci mezane. Na nêweş meweş nîya. Ma rê çay serê ma gamê roşim, ma gidişim. Tamam. Tamam. Ewra to ra ser çi komir da, paş torbey de. Bereket versin. Torbey da şima? Çira yanî poş torbey belaş de hepsi? Poş torbey. Par çende? Par 10 bi. Par 10 bi. Qasana jê de di tenê bize. Nêda, nêda, da şi. Abo mi ra to rê çî pars kirî. No peyze Allah aysen, Allah ya kotî ya? Na? Allah sînaga da. La sînaga? E ya. Tirk çiran Allah ma mutiyela? Ya, na ecema. Vallahi. Ecema? E. Peki na pak yena, pis yena? Pak a, süzmüş bena tertemiz.